Медицинон иртӕстытӕ ацӕуын тагъд ӕмӕ ӕнӕ рады лӕугӕйӕ. Дзӕуджыхъӕуы фыццаг поликлиникӕйы фӕзынд компьютерон томограф. Фӕстаг фӕлтӕры аппарат дзуапп дӕтты ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн. Иртӕстытӕ ацӕуыны фадат ис Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ районты цӕрджытӕн. Фылдӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Дзӕуджыхъӕуы фыццӕгӕм поликлиникӕйы бындурыл амбулаторон КТ-центр ныридӕгӕн кусы къуыри. Уыцы ӕмгъуыдмӕ иртӕстытӕ ацыдысты дӕсгай адӕймаджы. Ацы томограф республикӕйы у фыццаг амбулаторон службӕйы бӕрны кӕцы баци. Ам исынц коронавирус кӕмӕ сбӕрӕг, уыцы пациентты. Ног компьютерон томограф хъуыд рӕуджыты ӕндӕр низтӕ раиртасынӕн дӕр. Работаем мы в две смены. Дыууӕ фӕлтӕрмӕ гӕсгӕ кусӕм. Уый у хсӕз сахаты, суткӕйы мидӕг 12 сахаты. Уый ныр бахъуаджы рӕстӕг. Гӕнӕн ис, ӕмӕ ӕндӕр фӕткмӕ дӕр рахизӕм. Иртӕстытӕ скӕнӕм йӕ улӕфт уӕззау кӕмӕн вӕййы, бӕрзонд температурӕ ӕмӕ йӕ сатураци ныллӕг кӕмӕн вӕййы, уыдонӕн. Ног компьютерон томограф самал кодтой республикӕйы бюджеты хардзӕй. Ацы аппарат дзуапп дӕтты ӕппӕты нырыккондӕр домӕнтӕн. Направление Дохтырмӕ бацӕуыны гӕххӕттытӕ райсынц, кӕм цӕрынц, уыцы бынаты. Дзӕуджыхъӕуы фыццӕгӕм поликлиникӕйы бындурыл иртӕстытӕ ацӕуын сӕ бон у горӕты ӕмӕ республикӕйы ӕртӕ районы цӕрджытӕн – Горӕтгӕроны, Алагиры ӕмӕ Ӕрыдоны районтӕ. Сӕрмагонд фӕтк ныридӕгӕн нысангонд у. Программӕ бӕрцмӕ гӕсгӕ дохтырӕн фадат ис пациенты КТ-иртӕстытӕм ныффыссын, ӕрмӕст сӕрмагонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Центры специалисттӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй пациентты исынц тагъд. Компьютерон томографимӕ рады лӕууын нӕ бахъӕуы. Уазиты Зӕлинӕ, Томайты Аланӕ, Рӕмонты Олег, Ирыстоны хабӕрттӕ.